Adesso cari telespettatori è arrivato il momento di Very One Ciao ragazzi, ballate? Cantate? No, facciamo del canto a cappella ma soprattutto facciamo del beatbox Tutta la nostra musica è fatta solo con le nostre voci Tutti suoni Ok, let's go Ladies and gentlemen, for you tonight Four guys, four voices, let's go La pelle è tua che è Ma stai scherzando? È assurdo So clapp, so clapp, so clapp, so clapp, so clapp, so clapp Fuck you, all the boys I'm the police man, I don't want no trouble I just want to get back to the end, down to the floor You know all the world, don't speak the language But you really don't need to continue All I really need to understand is You talk dirty to me Talk dirty to me Come state? Tutto bene? Sulle mani! Sulle mani te! Sipri! Sous-titrage Société Radio-Canada